Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, arji kemenei parokpi actress atum, mate ilitum Karbi alam ajan along, alanglitum nangchepajandun. Kolabangso parokpi actress aphansi nanglitum nangning kangsamneilo, alanglitum chepajan kelang pen nanglitum comment box along tok nangpachini-ik tha. To tangte pini ke alanglitum kechepajan an, mate alanglitum kechengsi alam ajan amen hai pini ke labangso avideo aputhak pen lang-ik sinang. To tangte avideo le start-ik lonang. Non nam chethang klong actress, mate arji kemenei chepajan abangpi, alangli amen ke Angana Bora. Angana Bora alangli kechengsi alam ajan amen ke lahenlo, Vomu. Labangso alam ajan non nam chethang klong actor pensi alangli chepajan-iklo, Bipul Terang pen. Lapen Nisha Nirmali, alangli sitame shooting thekpik, mate arji langmepik an. Alangli kechengsi ilitum Karbi alam ajan along nangchepajan alam ajan amen ke lahenlo, Kangjar. Labangso alam ajan along non nam chethang klong actor pensi alangli chepajan-iklo, Prince Ronghang pen. Tisiring L Huma, alangli ilitum Karbi alam ajan along kechengsi nangchepajan alam ajan amen ke lahenlo, Selfie. Labangso alam ajan along alanglitum shooting rapet atum ke lahai henlo, Prince Ronghang, Tisiring L Huma, Jirsong Ronghang lapen Elis Teronpi. Lapen Ranjita Goyari, alangli ilitum Karbi alam ajan along nangkechengsi nangchepajan alam ajan amen ke lahenlo, Ne Kachinghon. Labangso alam ajan along non nam chethang klong actor pensi alangli chepajan-iklo, Joyram Bey pen. Fuji Basumatary, alangli tame non nam chethang klong Bodo actress lo, mate ilitum Karbi alam ajan along alangli tame nangchepajan-un-iklo. Alang nangchepajan alam ajan amen ke lalo, Ruve. Labangso alam ajan along non nam chethang klong actor pensi alangli chepajan-iklo, Bijoy Lekthe pen. Lapen kejutsi ke lalo, Whitney Bethari, non nam chethang klong actor pensi alangli chepajan-iklo, Bipul Terang pen. Nangtum lahai parokpi actress angmo pen kolabangso actress masi keshooting kelang meneilo, mate kelang pen kolabangso actress masi nanglitum nangning kangsamneilo, nanglitum comment box along tok nangpachini-ik tha. Nangtum lason kaike Karbi Anglong aphan non nam chethang klong avideo hai, mate actor actress avideo lang-ik verete, nangtum Handshake Channel Official subscribe-ik non, lapen like ta pi-ik non, lapen comment lang tane giri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.